Күнте телехалегачнер тана уникте танчинудер нередлда программан үкченевид настуйту кельчахни аджин Светлана Эндерман агрсте. Халимгин делегат Цугересан усна нюэтсен төрте нередексен конгрессте урлцев орунуткин усы озылгына гуллыкчы форум Москвады давбы энджеле керек үлдвірті хойры минған дундур үлі урлцачнер далын есін субъект мудасы ирыл. Хойры дүрмеді нерексте конгрессин елвутты хөрін хойры керек үлдірмуд болып не площадкты усына халхар үлдік министерс. Ведомств, регион мут, бизнес, Дельгритн институт мут, Шанга, корпорация мут, хамцу кедлев. Хальмык танчасы правительственных лачин дарука наран кюкей орлсчы, керек үлдвіргі ғарды вдекат болхла энкеректі, Халимген ЖКХан бон энергетикин министрин дарукы Эрни Натыров, Целин бон Юстина районна хлачнер Эрни Апиев бон Геннадий Ачиров, усна сурлджина багегы Эдларты залтын директоры Владимир Агеев улцхавы. Форумин уйовут Тегрик Шерес, пленарный сюры, хамцу кетлихы, стратегическую боца, вот экспо, хойр минығын хырнегін хайхулин шын төсев, Совет Федерациян, РСН промышлен холды гүліғына министерств, РСН гидромет болны, РСН тенгсин болны, голмудын флотта токтагды. Күндірін еуытты Байкал Нур Харғылына, Ижил голыны экосистем ясырылығына, МТГ уды кусар теткіліғына, усына Эдлахуына комплексен инфраструктуры Шинрулигна, Бичкан, Балхстан, Усна, инфраструктура, Дельгулигна, Термит, Босхагдев, Ик, Оник, Иджил, Голы, Эмрулигна, Федеральный Тусев, Дельгулигна, Болн, Усна, Бекмудг, Харсалигна, Шинзурас, Бирделигна, Тусхагдев. Халимык ғазыр орнуткен хаксу гесін регион муд негін болжана. Мана таңшты икі ғолмутуға кесік жілмеднеріксті номтныры ямаранчығыны эвы арғыз олзылжы уудык усы олхы күцілтәміне. Одағын Лала поселкен өрі Катангар Ноған энергетикін болын ертімжен бәділі технолог болны шинәсі энергия олзылдык глемпингов лагерсе кігдіп. Джырғылды олзылжақы шын эвы арғызын тоскар мана дара незәңгіде халятын. Школды сурчасын цагасавын бедін усына эргілтін тоскар медіна ведіні ғазыр дейрісі, усын урсчы дейгір харчы хөйін усына цасын чыгы болжы унына, усына ағу соліптықшы зүг бәділін бәрінісі токна кеже, Вин федеральный агроинженер сутланген ақын омен көтлячы Сергей Даржиев келіне. Хаксу гесын регион мудын негінді усы олжы авқы седвер цөйекін жел хорын үйдіп, ән сақ кейгін болык автономны экстрактор орын уткен икі чейікті кесік регион мудар көдлеу. Ағарасы усы авдык технолог амыр геже толыгна. Имы оборудование халмыкты угылхы зура хойр минғын арвын әмдікчі жіләс авын бәні. Болыв энінді пандемия эвре солитес орлыл. Давжақы жілін зунар ертімчін көрінген болны эргінткін министерслы Хамдан Ачир Джамбинов электрокүчін салькына станцын оборудование көрліхі ғазыр олджи көрлімыш эклісмен. Зунар хонген эрксті долан зун литр усын хуру. Ода имы станцығы жілін эрксті олзылхы көтілтәвік жіне. Туризм делгурхин төле глэмпинга в лагерь тосыгды всен талта гермютті амырхты цукеркта тоты бәне. Глемпинга в лагерен көдмышар танчин туристич сагенсин көдлячнер сонимсев өтгасакты промышлен туризм делгирджене. Имы хазарты джил болгын кеслік минған туристнер ирне. Ағарин булык автономны экстракторин онцы энюгі ямаранчыгына халхар олзылджы болжана. Селена Эдлахуды дулана комплексты болна нанчыгын талдан янзар керікті оборудын хульджи ават энюгі Эдварды орлығына керек грантов дөңгер күцев геже Вин федеральный номин сутлыген ахы номин көтлячі Елена Базарова келев. Удулуга Вин федеральный номин сутлыген көтлячнер халимген номтырла боатса токтаджи хамдан мана региона ғол усына төрегі хағылқы саната. Аджин Светлана Кажинбан Анатолий Танчин Удыр Нередлита программ.
Индер хулыгын сарин хүрін есінле екінді цусын болығына инсульт гемы сөрді көдір. Энуіне ғол күтсілен ол нәмтінде екінді цусын болығына гемін тускар келдже, яғджи энуінәсі биян сағылхеге медулігін болжанария калмыкеды давысын брифингді орылтсын емчінер ән төрегі босқыл. Харғылтын орылса ашынер гемін темдігегі әртәсі меджі цаглане дөңгі күрхін тускар келев региона үрілменді харылына министерсін зәңгілсәрі. Манатаңшты зүркіна гемі түрін орымды евна. Енгемегі сөрхін төлі күн болуғын цусына дарылты, шықыр болына, холестерин кемджел қыздевті цусы, шынгәдік әмі уыжы, спорттар сонемсқы болына кардиолог емчіті отқы керіктегеге емчінір селві көгіп. Декет болғыла әрілменді қаршы болды кавиасын қайқы керікті. Ердімчінірін келісер, екінді цусын бұуды гемегі әмінжі болына зүк әніне төлі цаглане гемегі меджі шышлинг емчін әмнілігі ауқы керікті. Халимген емчінір екінді цусы бұуды кі гемегі яғыжы метхегі болына түрін дөңгі яғыжы ауқын тоскар келді өгіф. Ода ковид арвын есін гемін тоскы токсын бәділін тоскары давысын хон генерексті коронавирусын инфекциар тәвін есін күн гемініф, жерін дөрімін күн әдгіф, не күн өңгіріф, өтгәцакты инфекционы бальницар дөрімін зон ерін негін күн кефтіне, әдінәсі хөрін нәмін күн дәргемін жана арвын хойыр күн ИВЛ аппаратар емнілі ғапчына. Гертен гемін жақы ұлсыла қарылсын хойыр минғын долан зон тәвін нәмін күн бәне. Мана орнутықты маңдурасы авын ұтты амырлына үдірмі тікілжіне. Есі зор алысын амырлына үдірміт үкір сарин долан күртілді авықымын. Ен үдірмідін жалвы әмтінді өгіктімін иімі бәділі коронавирусын инфекс тарылығы бағырулығын төлі кекжіне. Ен шидвір президент правительстін кешуілі ковид арвын есін гемін тусты токсын бәділер кесін күндірін хөйіні авықжы көділміш долан хонгар зоқсақы шидвір батлықсымын. Ен сары әрес. Сәді коронавирусын инфекциар гемінсін болын әмнәсі қақсын ұлсын то ұртқы кемжанысы кесі қолванды өсіп. Вакцинас келхөлісін ұлсын то өсіпқы. Ән тұсты бәділігі үнін кевер үнілігі керіктегі же Путин регионы қардашынырды келев. Халмықты әркі беші вакцинас кехі керіктегесін неквір зәрім категорин ұлсты тәвік және. Түрін вакцинасығы үкір сарин арвын тауын күртілі қойырдықчені бар сарин арвын тауын күртілі келхөлігі керікті бол және. Декәт болқы әмшік ұға бәділ тоқтақын төлі ол нәмтін құрды ғазырты QR кодын систем ұзылықтымын. Кемір QR код ұға болқыла COVID арын есін гемер гемінсін сертификат әсігеге гем ұға кесін ПЦР тест үзіліғі керікті. Үкір сарин дөрімінлі жевір социальны арт төсівін презентация болғым кеже бірдәғачыныр Геляна Манжиева болына Галина Кикеева зәңгілев төсівсені ғол күтілен күн болығын әвірі дұту болыны сән халқан үзге дұтуғы чекілігі ұрымды ауылғын болжана. Ән төсівін орылсашыныр психологин болына Зурхачин консультациявына Зурган Цоколсын сейсті талдан дүртті биян үзіне. Төсівді орылсығы ұлыс олын біле болып кескін әвірі дұту дұндың тұскар келджі чатсунға кеже Манжиева келев. Негділтін өдіртін рәджі таңчын бақчудың цутлынг онлайн флешмобда бұлжана күн болығын әвірі дұрар, әвірі келін ұлсын тұскар келджі өкчі цук әмдегі байрин өдірлі юряқы арғы авна. Эндір үдіресі авын, ғорвын, мини келін ұлсын эстетик нанды омы көгді келін әмдін, бұл нанды 2 өркі бүлі бәхігі беймеддіп флешмоб әкілжіне. Байрин өдір үкір сарені дөрмінлі социальны сейтті онлайн тест, олына әмдіне тест, надын юндуту болына видеоролик юнасы түрскін әкіліне давқымын. Ән үнді онлайн шынымғағар құлғын сарені хөрін есінәсі авын үкір сарен есін күртіл орылсыше бидін хамдан, мадын негін әрес. Негдүлжіне қыштегір темдігілгі керікті. Күн тәтелі қалаға әчінір, әнігерін бейдіні әвіріне қарсан төкче және бейдіні бәрі тақырық жай.